sobu me masu. Kemuni na neimami Kalou, neimami iVakabula. Keimami sa yacova mai qo na gauna vinaka, na nomuni gauna na Kalou. Mo ni sa mai vosa kina vei keimami ena vuku ni nomuni vosa sa vakarautaki. Ni keimami vaqara kina ena mataka vinaka edai, neimami kaukauwa yani ena loma ni macawa sa tu e matai keimami. Neimami Kalou, edai me na rogo ga kina na domomuni. Edai me na laurai kina kemuni rairai. Edai me laveti, me rokovi tu ga kina o kemuni Jisu. Keimami sa vakabauta. Neimami Kalou, sureta na Yalomuni na Yalo Tabu, ko me sa na vosa edai me na gusu lawalawa tiko ka me na veivakavulici tiko vei keimami, ka me na tarai cake tu ga kina neimami bula ni veikilai vakavinaka sara vata kei kemuni. Me rawa ni keimami vakalomavinakataki kemuni tiko, ka sega ni vakalomavinakataka na tamata. Masu sega na tani, masuta, masuta ena yacamuni Jisu na neimami Kalou, neimami iVakabula vinaka. Vinaka, na noqu ulutaga tiko ga vei keda ena mataka vinaka edai sa i koya, sa noda inuinui ko Jisu, ka sa noda iVakabula dina duadua ga. Sa noda inuinui ko Jisu, ka sa noda iVakabula dina duadua ga. Ena dua na vosa i Jisu ena Maciu na kena wase 6, tikina e 33. E vaqo na kena rorogo: Ia dou vakasaqara taumada ga na matanitu ni Kalou kei na kena dodonu, ka na soli me kena ikuri vei kemudou na veika kece ga oqo. Dua na vosa nei Jisu, na vosa totoka e tauca ko Jisu Karisito vei keda na tamata vakabauta. Vei keda na tamata vakabauta nikua, sa dodonu me sa noda inuinui duadua ga ko Jisu. Meda kakua ni vakanuinuitaka tale e vuqa na ka e solia tu o vuravura. Baleta na ka kece oqo e sa nomu oti tu. Vei keda, eda sa vakanuinuitaki Jisu, tamata vakabauta. O koya ga ena vakabulai keda vakayalo, ka na vakabulai keda tale ga vakayalo. Meda sa vakasaqara taumada na veika sa vakalou. Au tokaruataka tale vei keda na veiwekani ena mataka vinaka edai. Meda vakasaqara taumada na veika sa vakalou. Na veika sa vakalou sa i koya na veilomani, na veinanumi, na veivosovosoti vakai keda, na lotu. Na lotu se na sokalou, oqo e dua na sala eda veivakavolekataki keda kina vata kei na Kalou. Meda dau guta vakalevu na sokalou, na guta vakalevu na lako ki na vanua e dau rogo kina na vosa ni Kalou, se tukuni kina na yaca i Jisu Karisito. E tiko ga na vakasama me baleta meda vakavolekataki keda tiko ga ki vua na Kalou, se da vakasaqara taumada tiko ga na matanitu ni Kalou. Matanitu ni Kalou sa i Jisu Karisito. Koya sa vosa tiko vei keda ena siga edai. Tukuna o Jisu Karisito ena dua tale na nona vosa: Na sala, sa i Jisu ga. Tukuna o koya, o yau na sala, na dina kei na bula. Sega ni dua na torovi Tamaqu ena vukuqu ga. Na sala sa i Jisu ga. Na sala meda na rawata tiko kina na loloma levu ni Kalou ki na noda bula. E tukuna o Jisu vei na noda lesoni edai, nona vosa. E tukuna o koya, "Love your God with all your heart and with all your soul and with all your mind." Tukuna o koya. Ya na imatai. Na imatai ni vakaro, ka ivakaro levu taudua. Oqo e dua na ivakaro eda dau lutu tiko mai kina na tamata vakabauta. Ka da sega sara ni yacova na kena ivakatagedegede e vinakata na Kalou meda yacova. Na noda lomana na noda Kalou. Baleta na Kalou sa lomani keda oti tu. A solia mai kina na Luvena, Jisu Karisito, me mai mate o keda meda rawata na bula tawamudu. Se da rogoca tiko na vosa ni veikidavaki, meda rawata na tai kadua. Ia na noda rawata na tai kadua, eda na sega ni rawa ni taura na ikarua ni vakaro. Sa i koya meda lomana na wekada. Meda taura na imatai ni vakaro taumada. Ko oqo me liu. Da vakadeitaki keda kina ena imatai ni vakaro. Kevaka e dredre ni da taura na imatai ni vakaro, da vakadeitaka tiko vua na yaloda, na Kalou ena maroroi iko ka solia vei iko na ka o na vinakata ena bula oqo ka vakauasivi na bula sa vakarautaka tu o koya me nomu, na bula se bera mai. O Jisu e mai bula e vuravura baleta me daru rawata na bula tawamudu. Na bula tawamudu sa i koya me noda main focus tiko na tamata vakabauta nikua. Ia na noda main focus, kevaka da vinakata meda rawata, meda achieve-taka, sa i koya meda lomana na noda Kalou. Da lomani koya ena lomada taucoko, yaloda taucoko, kei na noda nanuma kece. Sega ni da lomani koya vakatikina. Sega ni da lomani koya ni da lomani vuravura tiko. Da lomani koya baleta na veika kece tiko vuravura oqo ena qai vakuri tiko vei keda. Jisu tukuna o koya, o yau ga na sala, na dina kei na bula. Na sala sa vakarautaka o Jisu Karisito sa i koya meda na rawata kina na bula tawamudu, meda rai tiko ga vagumatua vua na Kalou. Da vakalomavinakataka tiko na Kalou levu oqo. Baleta na Kalou levu ga oqo, o koya ena kilai keda ni da sa lako yani vua. Ni da raica na nodra bula o ira na Isireli ena lesoni na lekisonari na macawa oqo. Sa mai cava tiko na bula i nona veiliutaki o Mosese se na nona kacivi ena itavi sa digitaki kina. Sa mai cava tiko o Mosese. Ni da raica o Mosese e digitaki, kacivi me mai vueti ira na Isireli mai na vanua ni vakabobulataki me ra kau ki na vanua sa yalataki vei Eparama, vei Aisake, vei Jekope. Sa i koya na vanua ni wai ni sucu kei na oni, Kenani. Ni da raica ni o Jisu Karisito, o koya tale ga e soli mai me mai kauti keda. O keda eda vesuki tu ena ivalavala ca se na vesuki vuravura, me sereki keda, me kauti keda ki tai kadua, ki na vanua ni wai ni sucu kei na oni, Kenani vou, sa i koya mai lomalagi. E tukuna na Iperiu. Iperiu na kena wase e 7, tikina e 19. Ni sa sega ni rawa ni vakataucokotaka na lawa i Mosese e dua na ka me vinaka sara. Ia oqo sa qai soli mai vei keda e dua na inuinui e uasivi cake sara mai, e uasivi cake sara, me da toro voleka kina vua na Kalou. Na inuinui sa Jisu Karisito. Koya me na vakavolekati keda vua na Kalou. O koya sa solia mai na vanua e 10 vei Mosese. Ia na Kalou sa mai bula vakatamata, Jisu Karisito, sa qai mai solia na vunau e 10 me sa rua ga na ivunau. Matai ni lima na ivunau mai na vunau e 10 se dusia tiko ga, mo lomana na nomu Kalou ena lomamu taucoko, na yalomu kece, kei na nomu kaukauwa kece. Na karua, na ono kei na 10 ni vunau, sa i koya mo vakalomavinakataka na wekamu me vaka ni o sa lomana. Vei keda na veiwekani ena siga edai, o Jisu na nona mai bula vakatamata e vuravura, o koya e 100% God, 100% human. Jisu Karisito. Baleta ni o koya na Luve ni Kalou dina. Lako mai me mai kauti keda ki na vanua sa yalataki me noda. O Mosese, dina ni kacivi koya na Kalou. Io, na Kalou a vukei koya tale ga me vaka tale ga na Kalou e matai Fero. E solia vei koya na Kalou na kaukauwa me vaka tale ga na Kalou e matai Fero. Sa tukuna na Kalou, iko mo na vaka na Kalou e matai Fero, o Eroni me na nomu parofita. Cakava ga na ka au sa tukuna vei iko mo cakava. Ia o Eroni ena qai vosa ena vukumu me ra sereki na Isireli. Da raica ni rua erau cakacaka ena nodra sereki na Isireli. Ia na nodra sereki na lewe i vuravura e dua bau ga e vakayacora, Jisu Karisito. Baleta ni 100% God, 100% human na noda Kalou. Na noda ilakolako oqo e sega ni na cava ga i ke. Ena cava vua na Kalou ni da sa vakadeitaki keda tiko, ka da sa lomana tiko vakalevu na Kalou levu oqo, ka da vakayacora tiko na lomana ena veigauna kece sara na noda bula tiko ena nona vuravura oqo. Sa lako mai ena kaukauwa vakalou na Luve ni Kalou e vuravura me mai kauti keda ki Parataisi, ki na vanua yalataki me noda. Dina ni tukuna tiko na iVakarua ni Mosese e raica ga ka ni sega ni butuka na vanua yalataki. Ia, da vakawilika tiko, sa qai tukuni vaqo ni a buli tiko o Jiova. Sega ni laurai na buli vuravura. Kena ibalebale na Kalou sa kauti koya ki na vanua, ki na Kenani vou, na vanua eda yalataki kina, da tu kina. Sa kauti koya kina na Kalou. Na kena ivakadinadina e tiko vua na Maciu ni kena wase 17. Na nona lako cake o Jisu, a toli sota o koya, Mosese vata kei Ilaija. O rau ruarua na italai ni Kalou, rau kau bulabula e lomalagi. Sega ni tukuni e dua na kedrau o i vuravura. Rau sa tiko mai lomalagi. Na vanua ya e rawa ni daru yacova. E rawa ni daru yacova, veiwekani. Io, ena rawati ga na vanua ya ni da lomana na Kalou levu oqo. Ia me da na lomana vakacava na Kalou levu oqo? Taro me da taroga. Da lomana vakacava na Kalou levu oqo? Na Efeso na kena wase 4, tikina e 31, 32. Vaqo na kena rogo: Ni biuta tani kece sara na yalo katakata, na cudru kei na yalo ca. Sa kua so na veikaravi, na veivosaki vakalialia kei na yalo veicati kece ga. E tu na tikina e 32: Ia mo ni veilomani ga, ni veinanumi ka veivosovosoti vakai kemuni, me vaka sa vosoti kemuni taumada na Kalou ena vuku i Jisu Karisito. Emeni. Ena Maika, na ivola i Maika na parofita, kena wase 6, kena 8. Sa tukuna oti, sa tukuna oti ga vei keda o Jiova na ka e vinaka. Na ka e vinakata o koya vei keda sa i koya oqo: Me vakayacori ga na ka dodonu. Na ka e vinakata o koya vei keda sa i koya oqo: Me vakayacori ga na ka dodonu. Me vakatakilai ga na yalololoma sa sega ni yalani. Na yalololoma sa sega ni yalani. Ka me ia ga na talairawarawa kei na veitokani veivolekati kei na noda Kalou ena yalomalumalumu. Sa noda inuinui ko Jisu me da rawata na bula tawamudu. Na Mesaia, na Luve ni Kalou bula. Ka dina, Luve ni Kalou bula, dina duadua ga o koya ga ena sereki keda me da rawata na bula tawamudu. Vosa tiko o Jisu, sauma tiko na nodra taro o ira na Farisi. E via tukuna tiko o Jisu vei ira, baleta ni ra taro tiko ira na cava na ivunau, na ivakaro levu duadua. E via tukuna tiko ga vei ira o Jisu, mo ni lomani au ga mai. Ni lomani au. Baleta o koya ga na Kalou. O koya ga na Mesaia. O koya ga na iVakabula. Sa dodonu me da lomana na Kalou na Turaga ena lomada taucoko, kei na yaloda taucoko, kei na noda vakasama taucoko. Sa i koya oqo na imatai ni vakaro levu duadua, me vaka au sa vakaraitaka tu vei keda na veiwekani. Me da sa vakaraitaka na yalololoma dina mai vua na Kalou. Me da vakaraitaka ni da sa lomana dina na Kalou levu oqo, ka da qai matanataka vei ira na wekada na loloma levu oqo, ka me ra na rawata tale ga na bula, na bula sa vakarautaka tu na Kalou. Emeni. Kerea na Kalou me vakalougatataka na nona vosa ni sa rogoca.